Şimdi horlama ve uyku apnesi cerrahisi yapıyoruz hastalarımıza. Ameliyat sonrası birinci yılı nasıl oluyor? Hem de check ediyoruz, kontrol ediyoruz. Her şey yolunda. Horlama bitti, uyku apnesi bitti. Zayıf, kilo da iyi. Şimdi nasıl bir görüntü var? Aç bakalım baba ağzını. Hadi bakalım. Abi görüyorsunuz bak. Damak dümdüz. Orayı de bakalım. A. Hem damağa gerdik. Hem küçük dili kısalttık. Üstüne geriye doğru katladık. Dolayısıyla şimdi küçük dilin olmaması ya da damağını germemizin erken dönemde boğazına takılma hissiyatı gibi bir hissiyat oluyor ama birkaç hafta içerisinde geçiyor. Şu anda burnundan su gelmesi, genizine kaçması ya da bir takılma hissiyatı yok değil mi? Hocam hiçbir şey yok. Süper.